Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب العاشر في آداب المعيشة وأخلاق النبوة. Bermula bab yang ke-10 pada menyatakan adab kehidupan dan menyatakan perangai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Jadi bab yang ke-10 daripada kitab nyoe, yaitu Ma'isyah wa Akhlaqin Nubuwah, tentang adab kehidupan dan perangai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi geupeutreun Rasulullah untuk menjadi contoh kepada geutanyoe. Pengajaran pertama dalam Al-Quran adalah kepada Rasulullah, kemudian baru kepada umat-umat geuh dan kepada seluruh makhluk di bumoe. Ya, malam nyoe kiban takalon perangai Rasulullah, akhlak-akhlak geuh nyan. Ya, contoh ini. Bayanu ta'dibillahi subhanahu wa ta'ala habibahu wa safiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil Quran. Ini suatu keterangan pada menyatakan pengajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kekasihnya dan pilihannya, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan disebutkannya di dalam Al-Quran. Yang pertama tentang mengatakan keterangan bahwa mengatakan pengajaran yang pertama Allah Ta'ala kepada Rasulullah, kepada kekasihnya, kepada pilihannya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam Al-Quran lé geuseubut tentang akhlak-akhlak dan pengajaran kepada Rasulullah. Kemudian melalui hadis Rasulullah geupengajaran kepada geutanyoe, umat geuh nyan, sampai uroe kiamat. Dan berlaku bukan saja geutanyoe kepada umat geuh nyan, tetapi kepada seluruh makhluk. Nah, geupeulahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk seluruh makhluk, terutama kepada umat. Kata Imam Ghazali rahimallahu taala, "I'lam annahu kana katsirat dhara'ah wal ibtihal daima su'ali minallahi ta'ala ayyuzayyinahu bima hasinil adabi wa makarimil akhlak." Ketahui olehmu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia banyak merendahkan diri dan banyak berdoa ia akan Allah Ta'ala, padahal senantiasa berkekalan memohon akan Allah Ta'ala bahwa memperhias ia akan dia dengan adab yang baik dan perangai yang baik. Geupeugah lé Imam Ghazali, "I'lam annahu," tateupeue bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ciri-ciri Nabi adalah gobnyan tawadhu, merendahkan diri. Hana sombong Rasulullah. Puji hina, ka nyoe ka jih, biasa, tawadhu. Merendahkan diri. Kemudian tiep uroe meudoa. Karena Rasulullah adalah salah sidroe ureuëng nyang cukup geuteurimong doa. Tiep uroe geumeudoa. Padahai tanpa geumeudoa pun Allah Ta'ala geujok keu gobnyan. Tapi geumeudoa. Peue geumeudoa, geumeudoa bak Allah Ta'ala beugeupeurhias gobnyan akhlak-akhlak nyang baik dan adab-adab nyang baik. Nyan. Itu lagée nyang sedang meudoa. Ya Allah, neubi beugét akai lôn. Neubi lôn beugét adab. Lagée nyang meudoa. Rasulullah tiep uroe nyan berkekalan. Watée peugah berkekalan tiep uroe apa dia? Berkekalan Rasulullah memohon kepada Allah Ta'ala memperhias ia akan dia dengan adab yang baik dan perangai yang baik. Maka jih geuteurimong doa Rasulullah lé Allah Ta'ala. Maka jih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki adab yang baik dan perangai yang baik. Akhlakul karimah. Ahsanul khuluq Rasulullah. Na gobnyan lemah, perangai lemah lembut bak gobnyan, perangai nyang baik gobnyan, adab nyang baik. Kemudian tawadhu. Ubena nyang gét-gét meusapat bak Rasulullah. Jadi contoh, nyan Rasulullah Nabi geutanyoe. Peue ureuëng glak keu gobnyan, hina gobnyan, teupeu. Ya, ka, kan? Kiban keumakna Rasulullah, maka ia bersabda di dalam doanya itu, "Allahumma hassin khalqi wa khuluqi." Hai Tuhanku, baikkan olehmu akan kejadian diriku dan perangaiku. Nyan. Doa lé Rasulullah, "Allahumma hassin khalqi wa khuluqi." Hai Tuhanku, baikkan olehmu akan kejadian diriku dan perangaiku. Nyang keu nyang meudoa. Baikkan olehmu akan kejadian diriku dan perangai. Nyan dan meudoa di uroe kan, insya Allah meunyoe geuteurimong lé Allah Taala, geutanyoe akan geujok peurangui nyang baik. Ya Allah, neubi peurangui lôn beujroh, ya Allah. Neubi beugét akai lôn, ya Allah. Neubi beugét adab lôn, ya Allah. Neubi lôn salah sidroe daripada ureuëng-ureuëng nyang tawadhu, ya Allah. Tiep uroe beukeukalan nyan tameudoa, sigoe geuteurimong, jeuet keu buet. Nah, lheueh tameulakée amphon desya teuh, Tamah, ya. Rasulullah nyan tiep uroe geumeudoa, ya, kepada Allah Taala. Hana geulakée peue laén. Hana geulakée beukaya lagée hana. Nyan. Pakon nyan geulakée, ya? Karena na ureuëng tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, soe penghuni syeuruga?" Ureuëng nyang gét peurangui. Karena nyoe ureuëng gét peurangui pasti na seumayang. Mana lagée ureuëng nyang hana gét peurangui, hana seumayang, na ureuëng gét peurangui tapi hana seumayang. Hana gét peurangui lagée nyan. Tang seumayang, ho gét peurangui keu nyan. Seumayang na adab gét. Keujeuet ureuëng-ureuëng tamong syeuruga, ciri-ciri jih salah-salah buet adalah ureuëng nyang baik perangainya dan lemah lembut perangainya, nyan asoe syeuruga. Hana ureuëng beurokah nyang sidroe pih na. Nyang keujeuet Rasulullah nyang geulakée, begitu watée geupeukenan lé Allah Taala doa, gét peurangui, gét adab, lemah lembut peurangui, laén gét laju. Ureuëng nyang ka gét peurangui, naseuhat geuteurimong. Geujak beuet geutem. Ureuëng gét peurangui. Ureuëng beurokah, hai tem raya. Nah, tameudoa nyan geuteurimong, laén-laén gét deh. Allahumma hassin khalqi wa khuluqi. Yakni baikkan olehmu akan zatku dan sifatku, yakni baikkan akan zahirku dengan mengerjakan ibadah yang zahir, dan baikkan batinku dengan mengerjakan ibadah yang batin. Dan adalah Allah Subhanahu wa Taala telah memperkenankan akan doanya dan menyempurnakan ia akan dia dengan firman-Nya, "Ud'uni astajib lakum." Pinta olehmu akan daku akan doa, niscaya Aku perkenankan bagi kamu. Ya. Bunoe peue makna Allahumma hassin khulqi wa khuluqi? Baikkan olehmu akan zatku, meunyoe makna jih, hai Tuhanku, baikkan olehmu akan kejadian diriku dan perangaiku. Geutafsir lom lé Imam Ghazali, baikkan olehmu akan zatku dan sifatku, baikkan akan zahirku dan dengan mengerjakan ibadah yang zahir, dan baikkan batinku dengan mengerjakan ibadah yang batin. Nyan makna daripada hadis Rasulullah ataupun doa Rasulullah, "Allahumma hassin khalqi wa khuluqi." Jadi leungkap hinan. Tameulakée bak Allah beugét lahé geutanyoe. Peue makna sifatkan aku dengan baikkan akan zahir, geutanyoe mengerjakan ibadah-ibadah yang zahir beugét. Dan baikkan batinku keu lé Nabi dengan mengerjakan ibadah-ibadah yang batin. Karena Allah Taala ka lheueh meujanji bak geutanyoe, "Ud'uni astajib lakum." Lakée lôn, lôn peukeunankan. Maka jih geupeugah ureuëng-ureuëng nyang hantom meudoa kepada Allah Taala, ureuëng sombong. Allah Taala seb benci keu ureuëng hana meudoa. Seb glak geuh. Berarti dia seolah-olah hana butuh kepada Allah Taala geuh. Berarti na tempat lain deh. Allah Taala seb glak geuh. Seb benci kepada ureuëng-ureuëng hantom pernah meudoa. Minimal lheueh taseumayang, "Allahummaghfirli wali walidayya warhamhuma," sampai habéh. "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din," beujroh agama deuh. "Wa ziyadatan fil ilmi," meutamah ileumé. Nyan minimal doa deh. Nah, oh han jeuet bahasa Arab, takat bahasa Aceh, teupeu jeuet. Allah Taala mandum bahasa teupeu. Inti jih na meudoa deh. Peue keu lanjut. Lagée peugah lé Umar bin Khattab lagée cerita ureuëng nyan. "Saya tidak tahu apakah doa saya diterima apa tidak. Yang penting lôn meudoa di uroe. Bila Allah geuteurimong doa lôn, lôn cukup seunang, seluruh perbuatan lôn na campur tangan Allah Taala. Bila hana geuteurimong doa lôn inoe, berarti Allah Taala na skenario laén untuk tanyoe leubeh jroh. Tugaih geutanyoe meudoa keu Saidina Umar. Na teupeu na geuteurimong, wallahu a'lam. Bila geuteurimong, cukup seunang geutanyoe. Seluruh perbuatan geutanyoe na campur tangan Allah Taala. Ya, inti jih meudoa. Ya, kan? Mana nyang peugah lé ureuëng hanjeuet meudoa lé seumayang? Maka bagi ureuëng hanjeuet meudoa, tang di campur doa laju. Ha? Ka kan? Dan kata Sa'id bin Hisham radhiyallahu ta'ala, "Dakhaltu ala Aisyah radhiyallahu anha, fasa'altuha an akhlaqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فقالت: أما تقرأ القرآن؟ قلت: بلى. قالت: خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aku masuk kepada rumah Aisyah radhiyallahu anha, maka aku bertanya akan dia daripada kenyataan perangai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ia berkata, "Tiada adakah engkau membaca akan Al-Quran?" Maka aku berkata, "Iya." Maka berkata Sayyidatina Aisyah, bermula perangai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yang disebutkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "وإنك لعلى خلق عظيم." Bahwasanya engkau, ya Muhammad, berperangai atas perangai yang baik yang amat besar. Geupeugah lé Sa'id bin Hisham, gobnyan geujak bak rumoh Aisyah, geutanyong, "Kiban keuadaan Rasulullah? Akhlak Rasulullah nyang nyata jih kiban?" "Oh, hantom baca Quran," kheun Aisyah. "Nah, nyang lagèe buka lam Quran. وإنك لعلى خلق." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeugah lé Allah Ta'ala, "Engkau, ya Muhammad, berperangai atas perangai baik yang amat besar." Nyang keuh nyan Rasulullah. Seugét-gét peurangui geupeugah lé Aisyah adalah peurangui Muhammad, Rasulullah. Lagèe geupeugah lam Quran lé Allah Ta'ala, nyang keuh nyan peurangui Rasulullah. Ya, geujaweueb lé Aisyah bak Sa'id bin Hisham. Maka geutanyoe sebagai umat kon cukup seunang teuh. Man peue nabi laén hana gét, gét. Tetapi paling gét Rasulullah. Nabi Muhammad. Hantom banci keu ureueng nyan. Keu umat hantom glak lagèe nyan. Karena Allah Ta'ala geupeugah, "Maafkan umatmu, ya Muhammad." Geuyue meu'ah. Hantom geumeulakèe beureuet bana hana. Nabi laén pih ka han ék lé geulakèe ju. Nabi Musa salah sidroe daripada nabi ulul azmi geumeulakèe nyan. Watèe han ék geupike lé geumeulakèe sit, untuk geupeutreun azab kepada umat Rasulullah. Le nabi-nabi laén nyang na umat, nyang watèe han ék geupike lé geulakèe beutreun azab. Nabi Hud, Nabi Lut. Tapi Rasulullah hantom. Peue jicrok, peue jihina, geusampék leungoe igoe-igoe, sampék duroh igoe-igoe, itu segala macam, geulakèe bak Allah Ta'ala beugeubri hidayah. Geupeumeu'ah ureueng nyan. Hantom geupeutreun bala. Hantom geulakèe bak Allah, "Ya Allah, neugulong," hana. Nyan ban mulia akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka cukup bangga geutanyoe. Bangga that geutanyoe. Jadi, itu cinta kepada Rasulullah, sering-seringlah berselawat kepada Nabi. Minimal sigoe. Sigoe tu. Ka ék 100, sigoe geubalah 10, 10 geubalah 100, 100 geubalah 1000. 1000 goe tameuseulaweuet tiep uroe, han geupeumaté lé Allah Ta'ala sebelum syeuruga merindukannya. Tiep uroe. Tiep uroe bak babah tameuseulaweuet deh. 1000 goe. Adapun ka ék, sigoe. Na taseumayang. Lam seumayang na, "اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت." Salat Ibrahimiyah, eh? Lam seumayang. Meunyoe tan taseumayang, lheueh di luwa seumayang tan meuseulaweuet, lam seumayang pih tan seumayang. Nyan keuh jeuet ureueng-ureueng nyang seulaweuet, nyang seulaweuet. Watèe geutarek nyawöng pun cukup susah. Watèe geujak Izrail Malik Maut geujak tarek nyawöng ureueng-ureueng nyang teuga seulaweuet, payah geulapor bak Allah Taala, "Ya Allah, han jeuet lôn tarek nyawöng nyan. Pakon? Ahli seulaweuet." "Kiban cara, ya Allah?" "Cara jih gata juga tameuseulaweuet." Geumeuseulaweuet Izrail lhèe goe, barô geujeuet tarek nyawöng ahli seulaweuet nyan. Nyan ban geupeumulia ureueng-ureueng nyang cinta keupada Nabi. Tiep uroe bak babah, "اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم." 100 goe meudan tiep lheueh seumayang. Adapun 10 goe han jeuet. Na geubalah 100 lé Allah Taala. Lagèe cerita peugah. Sa'id, Abu Hasan Asy-Syadzili. Dalam cerita peugah. Abu Hasan Asy-Syadzili bak simalam geumeurumpok Nabi. Geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn deungoe hadih sibeurangkasoe nyang meuseulaweuet keu droeneuh sigoe, geubalah 10, nyan hadih nyan keu soe?" Tujuan jih keu soe? Kheun Abu Hasan. Geujaweueb lé Rasulullah, "Apabila ureueng seulaweuet keu lôn sigoe geubalah lé Allah Taala 10, Allah Taala Geumeuseulaweuet 10 keue nyan bagi ureuëng-ureuëng nyang lalée dan tidak menghadirkan hatinya kepada-Ku. Sira taplueng tameuseulaweuet. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Meutingat deungon Nabi nyoe. Keumangat babah lagée tameuseulaweuet nyoe. Teutap Allah Taala 10 geumeuseulaweuet keu tanyoe. Karena tujuan hatinya untuk kepada ureuëng-ureuëng yang lalai, tidak menghadirkan hatinya kepada Rasulullah. Ma meunyoe hadirkan hati geutanyoe lé Abu Hasan, sibeurangkasoe watée meuseulaweuet menghadirkan hatinya kepada Rasulullah beserta dengan adab-adabnya, tiada terhingga pahalanya. Watée tameuseulaweuet, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad," teuingat kepada Rasulullah nyoe. Keu Rasulullah teuingat watée tameuseulaweuet nyan. Nyan nyang pahala jih tiada terhingga. Meunyoe hana hadir hati deuh, geubalah lé Allah Taala 10. Peue lom watée tameuseulaweuet, taduek keue u kiblat, keumudian taboh minyeuk wangi, bajée tasôk cukôp lagak, na meuwudhu lom, nyan luar biasa lom. Tatamah lom deungon adab, bi saleuem keu Rasulullah lé. Sigohlom geutanyoe meuseulaweuet, reuncana tameuseulaweuet 100 goe. Watée tanak meuseulaweuet, tahadap kiblat, taduek beurapi. Bajée teumangat bée. Geutanyoe posisi meuwudhu. Sigohlom tameuseulaweuet, tabi saleuem keupada Rasulullah lhée goe. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Bék dudoe, neupiôh lé siat. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," neuduek. Peue makna tapiôh? Tapreh jawaban daripada Rasulullah. Memang dia deungoe. Tapiôh siat, tabaca lom, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Piôh siat sampai lhée goe. Sungguh apabila Allah Taala geubuka hijab, deuh tadeungoe jawaban geujaweueb saleuem geutanyoe lé Rasulullah. Hana meuseulaweuet ju. Teumasuk kiban lafai seulaweuet tanyoe. Nyoe peureulée leubeh le phala watée tameuseulaweuet. Nyoe peureulée lagée haba peugah bunoe, tidak menghadirkan hatinya, nyan Allah Taala geubalah 10 goe geumeuseulaweuet pada geutanyoe ataupun 10 rahmat geupeudong pada geutanyoe. Tetapi meunyoe meuadab, pahala jih tiada terhingga. Ateueh nama hubungan dengan Rasulullah, nyang pahala jih cukup rayeuk. Ureuëng-ureuëng nyang cinta bak Rasulullah, rayeuk pahala jih. Geujaweueb mulod geutanyoe walaupun na ureuëng peugah nyang hanjeuet kan. Bak mulod nyan geutanyoe kan tapeugah tentang sejarah kehidupan Rasulullah. Tameuseulaweuet. Nyan tasurak keunan. Nyan asoe jih. Peue jih. Ha, kampai kan? Keujeuet watée taseumayang lé geutanyoe, bajée beugét. Bék bajée kawöh beukah geutiek lom. Ha, nyan keu cukôp glak Allah Taala geutanyoe. Ulok geutanyoe. Seumayang sah-sah. Tapi hana adab maju geutanyoe. Pulang watée taduek tameuseulaweuet pada Rasulullah. Nyang geusôk beurapi lah bajée. Bajée keu cukôp jai nyoe. Cukôp meuhai dah bajée. Pakon watée seumayang bajée brok dah tu. Nah, ka cukôp brok deh apa? Bajée baték na, takubah. Khusus jak bak khauri tuléh lom inan. Seumayang hanjeuet tu. Nyang karah bagah bajée nyan keu peurumoh. Sabab lusa na khauri lom. Keu seumayang beurangkapoh. Nyang penting tutôp aurat. Nyan duek brok akai. Nya, gampông. Dan lagi bahwasanya adalah Allah Subhanahu wa Taala mengajar adab yang baik akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Quran dengan firman-Nya, "Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin." Maafkan olehmu, wahai Muhammad, akan kesalahan umatmu, dan suruhkan olehmu akan dia dengan berbuat kebajikan, dan berpaling engkau daripada pekerjaan orang yang jahil. Dalam Al-Quran geupeugah lé Allah Taala dalam surat Al-A'raf, "Maafkan olehmu, wahai Muhammad, akan kesalahan umatmu." Ubena salah geutanyoe geupeumeu'ah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad. Nyan dub. Nyan dub sayang Allah Taala kepada umat Muhammad. Peue lom Nabi Muhammad. Leubeh brat lom sayang keupada geutanyoe. Ubena dosa-dosa geutanyoe meunyangkot deungon gobnyan, mandum geupeumeu'ah. Ubena mampu Rasulullah peumeu'ah dosa geutanyoe, geupeumeu'ah. Karena nyan peurintah Allah Taala. Peurintah Allah Taala, "Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin." Maafkan kesalahan umatmu. Nya geuyue bak nyan pengajaran. Pengajaran dalam Al-Quran kepada Rasulullah. Maafkan olehmu, wahai Muhammad, akan kesalahan umatmu, dan suruhkan olehmu akan dia dengan berbuat kebajikan. Lheueh peumeu'ah, wahai Muhammad, ajari mereka kebajikan. Perintahkan olehmu mereka berbuat kebajikan. Kon sekedar hanya peumeu'ah mantong. Lheueh geupeumeu'ah ubena keusalahan geutanyoe, kemudian geupeurunoe geutanyoe tentang kebajikan. Seluruh kebajikan na dalam Al-Quran, na dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang rasakan jinoe. Kumpôi lé para ulama, geupeugét kitab-kitab lagée nyoe. Nyoe geutanyoe tabaca Al-Quran, tabaca hadis, ka tahu ho tujuan geutanyoe. Kiban cara nyang geuyue seumayang, peue tabaca lam seumayang, ta-eu lam Quran tan. Na lam hadis, na peurkataan para ulama, na asar para sahabat. Ya. Tapeunak pluek keudroe dan hase dia. Takot salah makna. Hana jeuet tafsir Al-Quran lé geutanyoe. Nyang kana nyan peubuet. Nyang ka lheueh geumasak lé ulama, nyang ka lheueh geudagun, nyan. Takot tatagun keudroe tan mangat. Hana toh boh bumbu dia. Nya, ka nampak kan? Dan lagi firman Allah Taala, "Wasbir ala ma asabaka, inna zalika min azmil umur." Dan sabar olehmu, ya Muhammad, akan barang yang mendapat akan dikau akan kesakitan. Bahwasanya yang demikian itu setengah daripada pekerjaan yang dicita-cita. Kemudian Allah Taala geuajarkan Rasulullah lom dengan sabar apapun bentuk kesakitan yang geupeuroleh lé gobnyan. Dan juga sabar nyan geupeurunoe kepada geutanyoe. Ubena pengajaran yang geuajarkan lé Allah Taala dalam Al-Quran kepada Rasulullah, Rasulullah melalui hadis dan Al-Quran juga geuajarkan umat. Geuyue saba geutanyoe. Allah Taala geuyue saba. Apapun bentuk kesakitan yang geurasakan lé Rasulullah, sabar olehmu ya Muhammad. Meunan cit Rasulullah geuyue kepada geutanyoe, geuyue saba tentang kesakitan apapun bentuk jih. Watée geujok bala lé Allah Taala, jizalimi lé gob, saba dum rayeuk. Cukup rayeuk pahala saba nyan. Dua boh peukara nyang sulet dilakukan oleh geutanyoe. Nyang peurtama ikhlas, nyang keudua saba. Man dua boh nyan pahala rayeuk dah. Tapi kok susah nyoe. Jizalimi lé ureuëng sanggob tapeumeu'ah, cukup sulet. Peulom peumeu'ah dosa gob sit sulet. Teunak ma geutanyoe macam-macam jikheun geutanyoe. Ijak lusa lakée meu'ah. Di jigeudam geutanyoe fitnah meunoe fitnah meudeh. Seb mangat ijak lôn peumeu'ah dosa lôn. Brat that huköm keudroe. Cukup brat sama peumeu'ah nyan. Padahai huköm peumeu'ah dosa gob cukup jai pahala jih. Sulet lakukan. Kadang-kadang geucuba lé Allah Taala geutanyoe melalui manusia nyang laén. Lheueh jifitnah, jiupak geutanyoe macam-macam jikheun geutanyoe, dua uroe kemudian jijak deungon garang, lakée meu'ah, ka lôn fitnah droe, meurusa ka malée droe meusaboh gampông. Mangat saboh tu. Ka saboh nanggroe malée tu wab jih deh. Ih seumangat bai jak lakée meu'ah. Han tapeumeu'ah takheun, brok that deh. Allah Taala geuajari Rasulullah lagée nyan. Rasulullah geuajarkan geutanyoe lagée nyan. Walaupun cukup sulet, ka lôn meu'ah. Gleh até lôn meu'ah. Tapi bék meuulang lé. Tapi ingat, nyan buet na geuh. Ka lôn lagée ureuëng laén, ka lôn teuntée lagée lôn, ék meu'ah. Kadang watée jak lakée meu'ah kitab bak kok. Kiban? Hana beugleh, hana masalah. Allah Taala geuturi teuh nyang beutôi dan salah. Akan gleh keudroe. Ureuëng cukup saba, dan tabeugleh jeuet. Lôn nyang ka peumalée baroesa, tulông peugah jeuet, tapi thée na masalah. Dosa kah ka lôn meu'ah. Nyang ka fitnah lôn. Tapi tulông peugah saboh ureuëng gampông. Kon lagée nyan. Oh, hana peugah, terserah jih. Ya. Ya kan? Biasa ureuëng-ureuëng nyang fitnah jiduek bak ureuëng dengki. Dengki ka hana geuh lé geutanyoe, ai beuke cah geuh, fitnah aju. Cicah geuh. Kok jai ka péng tamong jih, keh na tamong-tamong ureuëng jih. Sigoe kujak meuranto dua, pakon kaya jeueng kaya. Nggak peugah bak ureueng, saya ceumeucue, saya korupsi dekat that. Macam-macam tahina gob. Sibok that deungon péng gob itu. Peue tahu uroe gob hana mampu. Igob hék meudan rezeki uroe malam. Peue susah keudeh. Walaupun tajak sigoe baru jih. Sigoe ngaji saboh bantai éh kadang. Tiba-tiba jih ka kaya. Padahai gereja ataupun diduek bak dinah jih, dinah jih. Ka tafitnah jih korupsi segala macam. Ulôn taibi dia maju pi, hana pun. Nyang paih watèe gaji bagi dua ngon tanyoe. Nyang meurupa. Kan itong ngon dua teuh, sigoe tajak baroe jih, ilôn aku keurija roh gohlom, gaji lôn weuek dua. Nyan sigoe jih. Memang ngon droe luar biasa. Nyan sigoe jih. Memang lahé keu memang ka gèt hi jih. Nah, lagèe nyang cerita. Nyan dua jupah deh. Tu bak mie ada pujoe jih deh. Ha, kau meuseue lagèe nyan. Apa ni mungkin peurumoh tanda bagi dua apa yang deh. Meurumpok gaji 5 juta, 1 juta deungoe keu peurumoh tu. Nyan cukup hék deh. Nyan, "Wasbir ala ma asabaka, inna zalika min azmil umur." Sabar olehmu ya Muhammad akan barang yang mendapat akan dikau dengan kesakitan. Sabar. Na ureueng kheun saba na batas, hana batas saba. Sabar ada batas, hana batas saba. Watèe lam kubu singoh pahala saba nyan iduek sagoe, pahala saba. Bak sagoe iduek pahala saba. Gohlom campur tangan pahala saba nyan. Watèe geulahôh lé malaikat geutanyoe siap jipo seudeukah. Rab jipo seumayang duha, siap jipo seumayang tahajud, dan sunnah-sunnah nyang laén. Na peukara nyang han mampu hana soe deun, rab itajôh pahala saba. Nyang peulindong. Rayeuk that pahala saba. Luar biasa. Hana jambu dah duek saba, pahala saba. Na saboh keusalahan, ubena peukara laén han ék lé na ureueng geutanyoe, siap ilumpat pahala saba. Meutungkak malaikat nyan, ék theun. Nyan ban luar biasa pahala saba. Tapi dah ék bagi dia. 18 thon tapreh aneuk deungon dia. Hana aneuk 18 thon ka. Geujok lé Allah Taala, cukup lagak, licén putéh licén. Lagak nai. 2 thon geucok pulang lé Allah. Gulong dah klik, pulo rina. Beujungka-jungka iklik. Ya Allah, kiban cara? Putra cara tanya Allah Taala. 18 thon lôn preh ka, 2 thon ka neujok pulang. Kamu kali-kali dia. Padahai aneuk nyan geunak yue dong bak pintoe syeuruga singoh, geuyue preh geutanyoe lé Allah Taala. Tapi geutanyoe hana saba. Hana tatimang takdir Allah Taala geutanyoe. Macam pohon dah preh. Dak aneuk 20, dak 18 neucok aneuk masalah. Nyoe saboh. Geujok aneuk ka 15 itu. Nyang ke-16 geucok lé Allah, cok ju keudeh, cok lhèe boh teuk ju. Sabab nam boh, saboh tampai. 15 ka aneuk nyang paih ilèe sagai. Neucok mandum ju keudeh, hana peue. Ulôn barô lahé neugeudam ju keudeh. Nyoe barô saboh meurusan jih. Tapi geucok lé Allah Taala. Geunak uji lé Allah Taala geutanyoe. Karena Allah Taala sayang kepada geutanyoe. Aneuk nyan preh geutanyoe singoh dalam pintoe syeuruga. Jimeusumpah aneuk nyan singoh. Ya Allah, droen nan peugah baroe jih. Sibarangkasoe aneuk, sibarangkasoe mak nyang saba. Watèe maté ataupun watèe geucok nyawöng lôn. Saba geuh nyan. Singoh aneuk nyan sanggob meusyafaat aneuk peurumoh, mak jih. Tamong syeuruga. Uroe nyoe pat mak lôn, ya Allah. Karena geuumumkan lé Allah Taala, geuumumkan malaikat. Ubena aneuk-aneuk muslim tamong. Aneuk nyang ubit-ubit ipreh mak bak pintoe syeuruga. Nyang saba watèe maté jih jameun. Hana gali-gali. Hana tamong. Meunyoe geutanyoe, ha, ka tamong, geutan ka meunan ni tanyoe. Tamong hai. Hai lôn kupreh mak aku. Hana ka tamong geutan keudeh ju. Nyoe kuluk geutanyoe. Allah Taala meunan. Bak mak droe, hana kutupat lôn. Pokok jih lôn hana kuteuntang, meunyoe hana mak lôn inoe. Yue kalon lé Allah Taala bak malaikat. Pat jikalon na neuraka hai deh. Na huek bah keudroe. Gara-gara aneuk nyan. Gara-gara geutanyoe saba baroe jih. Pakon tamong neuraka, mungkin na dosa laén geutanyoe. Tapi pahala saba nyan, deungon pahala saba tamong syeuruga. Kampung kah? Na pertanyaan? Surah-surah sabe, ya? Ha. Brôk that. Brôk akai. Nah. Nah. Ureueng brôk akai bila geupeubah. Deungon seumayang juga peungaruh. Na cit ureueng nyang seumayang tapi brôk akai. Berarti hana paih seumayang nyan. Karena ka lheueh peugah, seumayang nyan sanggob mengkafarahkan dosa ureueng laén dan sanggob menjaga daripada perbuatan mungkar. Brôk akai termasuk perbuatan mungkar. Bila beureh seumayang geutanyoe, karena inti lam seumayang nyan meudoa mandum. Brôk akai, ureueng sombong geukira brôk akai. Dengki keu gob brôk akai. Ria buet geutanyoe brôk akai. Cinta kepada donya brôk akai. Kuat kheun keu gob brôk akai. Pat taduek geutanyoe mupat brôk akai. Asai tapeugah haba teuk, sika beungèh gob haba geutanyoe. Nyan brôk akai. Sikrek tameusu peuet gob ureueng peuet droe beungèh. Asai ka jak jih sika hempa droe. Nyan brôk akai. Tapi ureueng-ureueng nyang gèt akai, asai geupeugah haba, lemah lembut. Teukeudi pih hana tapeugah haba lemah lembut, karena dakwah lahé keu idong ka raya su, pulang keunoe Aceh. Pajan tek su geutanyoe. Sika model su geutanyoe Batak sama di. Raya-raya su. Tapi hana sakét até gob tapeugah haba. Nyang gèt akai. Nyang keujeuet watèe bercakap-cakap deungon ureueng lam syeuruga, peujeuet tamong keunoe droe keuh. Peue? Sidroe keuh sabar. Hana pih akai droe agak lemah lembut lah. Trok jamé rumoh lemah lembut droe keuh, peugah haba ngon ureueng laén lemah lembut. Maka jih droe keunoe lam syeuruga. Oh, ya. Lam syeuruga na ureueng brôk akai. Nyang keujeuet meunyoe ka jiduek lhèe boh model, nyan pasti brôk akai ureueng. Dengki, sombong, ria, nyan brôk akai. Peue lom jiduek dengki, jitimoh akai brôk lapan boh teuk inan. Dari dengki nyan. Lapan boh teuk. Ban dengki hana peugah haba ngon jih. Dengki dikeue jih. Benci dikeue jih nyoe. Apabila ureueng kana sifeuet ka benci kepada ureueng nyan, nyan lapan boh sifeuet brôk akai akan teubiet lom. Dengki dikeue jih hana daeu. Alèh meunyoe jih geujok wala lé Allah, cukôp seunang di nyoe. Cok lé, cukôp seunang di nyoe. Sika peureujih ka meudoa, teulat that geujok lé Allah. Pakon? Karena ka glak dikeue jih. Nyan na peue harab doa ka galak keu jih. Jijok péng galak keu jih. Di uroe ya tu seudeukah nyoe. Hana galak keu jih. Meunyoe ka benci dia. Hana namai dagu meuhaba bak peugah. Teukeudi na jih inan, tawét ureueng laén. Hana teuma keunan. Bau na sagam nyan droe. Ka meuda, nyan dari sifeuet kebencian. Lapan boh teuk brôk akai teubiet. Cukôp jai. Sifeuet batén rab rata-rata iduek lé. Bak tapeusiblah susah sagai. Nyang keunyan nyang geujui dawa Nabi. Nyang peuhanco seumayang geutanyoe, nyang peuhanco puasa geutanyoe, nyang keu sifeuet nyan. Pakon geutanyoe hantom nikmat ibadah geutanyoe? Na sifeuet nyan lam badan geutanyoe. Na sifeuet brôk akai. Na dengki bak geutanyoe. Na sombong bak geutanyoe. Na ria bak geutanyoe. Teuga ibadah bacut, ka ujub. Sombong hana iduek, nyang kreueh that. Ria pih hana, ujub na geutanyoe. Memuji diri sendiri. Nyoe lam kawan nyoe, nyang paleng jeuet, nyang paleng fokus simak kitab droe keuh lah. Sidroe hana peugah bak gob, Allah geuteupeue. Taduek meunan fokus nyan, tajeungeuk laén. Hana keuh na, sidroe tu. Ka ujub. Lam até tu. Nyang keujeuet pluek peunyakét batén sép tulen. Tapi wajéb pluek. Meunyoe hana, maté-maté di tanyoe dalam keadaan taba dosa besar, lagée peugah lé Imam Malik. Sungguh disayangkan ureuëng-ureuëng nyang cukup teuga seumayang, nyang hanya taubat bak dosa zahir, tetapi watée maté dalam keadaan dosa rayeuk, karena dosa batén hana taubat. Toh dosa batén, dengki, ria, sombong, ujub, cinta kepada harta, cinta kepada kemegahan, ya. 10 boh. 10 boh sifeuet buroe akai. Ya. Buboh namanya geugop nyan ka jeuet boh dah. Karena itu hak sama muslim keuneuk beuh nyang geutanyoe likot. Hak sesama muslim mencintai muslim yang lain. Tabantu muslim yang lain. Tapeumeu'ah dosa gob memang cukup sulit. Cukup sulit peumeu'ah dosa gob. Ha? Jeuet. Kan bék jeuet lé paramek. Meunyoe ngon paramek hai lawan, ya ubak laén. Meunyoe ngon duha hai lawan, ngon seumayang maktubah hai lawan nyan. Kadang-kadang tameudoa itu, kadang peujeuet tameudoa hana teurimong, karena hana paih seumayang maktubah nyan. Sigoe beudôh poh 2 malam, "Ya Allah, brok that akai lôn ya Allah, neupeugét lagée Rasulullah meudoa." Rasulullah manusia nyang cukup gét akhlak, tapi geumeudoa, "Ya Allah, neupeugét akai lôn." Padahai nyan ka gét akai. Geutanyoe akai cukup brok, tan tom tameudoa lagée nyan. Nyang na, "Ya Allah, na moto Avanza saboh?" Avanza lagée nyan. Kan gét akai. Hai lé kujak tapak, ya Allah. Meunyoe tameulakée, "Ya Allah, neubi lôn beujroh akhlak. Neubi adab lôn beugét, ya Allah." Moto-moto meurumpok. Nyoe ka gét akai teuh. Ureuëng kon ka sayang keu geutanyoe. Allah sayang geutanyoe. Ho-ho lam tajak, jamok galak geutanyoe. Bukti jih hana ikab geutanyoe. Nyoe na tabok utan. Nyoe na idong, idong dong. Nyan tameudoa itu. Jadi, karena doa paling cukup makbul termasuk salah saboh jih watée lheueh seumayang maktubah. Lheueh tameudoa, "Ya Allah, peuampon dosa lôn, dosa ureuëng syik, dosa gurée-gurée, dosa sahabat." Dosa sahabat. Dosa geutanyoe, ya Allah, neupeuampon dosa droe teuh. Dosa dua droe ureuëng syik, dosa gurée lôn, ya Allah, dan dosa sahabat-sahabat lôn. Ureuëng laén deungon sim doa, sahabat mandum geutanyoe na ureuëng doa. Geuteurimong atra nyan. Dan tatamah doa lagée bunoe. Ya Allah, neubi perangai lôn beujroh, ya Allah. Neubi perangai lôn leumah leumbut, ya Allah. Neubi beuna sifeuet saba bak lôn, ya Allah. Neubi beujroh até lôn, ya Allah. Nyan. Ya, kan? Kampung, kan? Nah, lalu. Aduh. Nah, nah. Sering hana sagai. Lah ladôm ureuëng asai kalon gob keulebihan ka dengki. Ladôm hana. Sigoe sagai. Inti jih bila na ureuëng nyang lakée meu'ah bak geutanyoe, walaupun ka jihina geutanyoe, dengki jih geutanyoe segala macam, jak lakée meu'ah, udah meu'ah. Ka dapreh deungon dosa nyan. Tiep uroe ka kheun geukée, mangat that ka jak lakée meu'ah uroe. Ka jak lé asai jak keudeh, bék meunan. Karena itu na dosa deungon jih. Meunyoe tapeu'ah dosa jih, peu'ah dosa geutanyoe. Kiban geupeugah lé Rasulullah, "Bila aku orang yang selalu orang yang bersumpah, bila lôn ureuëng nyang sering meusumpah keu Rasulullah, lôn akan meusumpah demi Allah," tapi hantom meusumpah Rasulullah. Sibeurangkasoe nyang peumeu'ah dosa gob keupada Rasulullah, nyang peumeu'ah dosa dan keusalahan gob hinoe donya, Allah Taala akan geupeumulia ureuëng nyang singoh uroe kiamat. Meunyoe uroe kiamat ka geupeumulia lé Allah, pat taduek keu lam syeuruga? Na ureuëng-ureuëng mulia lam neuraka tinggai ka na. Nyang geupeu'ah ju. Nyan. Bila lôn ureuëng nyang sering bersumpah dan galak meusumpah keu Rasulullah, sungguh aku bersumpah demi Allah, Ureuëng nyang peumeu'ah dosa gob hinoe donya, Allah Taala akan geupeumulia ureuëng nyang singoh uroe akhirat. Ya. Udah preh meunyoe lah. Seberapa pun kesalahan, wah, na kalon nyang kejadian di Amerika, ya kan, kan? Jipoh aneuk geuh nyan. Geupeumeu'ah dosa sagam nyan lam penjara. Jroh sagam nyan. Jilakée meu'ah seb teuga sangka na ka jipoh aneuk geuh nyan. Aneuk jipoh. Jicang-cang aneuk geuh nyan. Jilakée meu'ah ka na rui mata sagam nyan, geuuem lom sagam nyan geupeumeu'ah. Memang sulet, tapi pahala nyang geuharap geuh nyan. Luar biasa pahala jih. Buet-buet nyang sulet lakukan lé geutanyoe, pahala jih rayeuk bila talakukan. Na nyang buet mangat, pahala rayeuk. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bék cukôp enteng bak lidah. Pahala jih luar biasa. La ilaha illallah luar biasa. Watée geupeuduek ateueh céng uroe kiamat singoh, meugeudong meujungka uneuen ngon la ilaha illallah nyan. Nyang keujeuet neupeurutin tuboh ata nyan, tuboh neupeurutin. Ilahi ya Rabbi, subhanallah, 100 goe, bék 33. Subhanallah, 100 goe. Alhamdulillah, 100 goe. Allahu Akbar, 100 goe. La ilaha illallah, 100 goe. Akhé jih seulaweuet 100 goe. 500. Tiep suboh. Sithon neukeureujakan ata nyan. Teunang udeb. Peue teunang le péng kon. Gleh até, seunang até nyoe. Bahagia, pakon bahagia até nyoe. Yeh. Péng hana, pakon seunang udeb nyoe. Mangat udeb nyoe. Ngon ureuëng hana meurusan geutanyoe, jak lakée meu'ah tapeumeu'ah, keu gob hana teubiet su dan kon-kon, gleh até geutanyoe. Nyang nyan tapeubat até geutanyoe. Tiep tuboh. Tuboh bak teungoh gleh até nyan. Tabeudôh beungoh tamanoe-manoe, kah tamanoe tasikat igoe. Gét awai kah hana tajak u meuseujid, teukeudi taseumbahyang i rumoh. Bék tuwoe-tuwoe sagai, qabliyah suboh han cukôp hayeue kan. Alèh taseumbahyang suboh, lheueh seumbahyang suboh, astagfirullah lagée biasa, lagée biasa, tumboh keudeh antas salam segala macam, duek ilahi ya Rabbi, subhanallah 100, alhamdulillah 100, Allahu akbar 100, la ilaha illallah 100, seulaweuet 100. Seulaweuet teuseurah droe teugantung lafai kiban. Nyan. Oh, hai 100, 33, tapi nyoe 100 leubeh hayeue. Nah, nyan udeb mangat, teunang. Mah hana péng deuk, teutap deuk. Hana peujubu keu han deuk ateueh manusia. Nyang peureulée peugah kon tapeubat até droe jinoe. Itu bak kuéh keu gob nyan hai pike dia. Tapi nah kiban cara tapluek buet ria watée takeureuja ibadah. Watée geujok raseuki bacut Allah Taala, tapluek sombong nyan kiban. Nyan. Nyan keu ngon nyan. Ngon zikrullah mandum. Ngon ingat geutanyoe kepada Allah Taala. Nyan akan gadôh. Makin teuga tapeubuet ata nyan, makin cepat gadôh. Peubat até ngon ata nyan. Hana cara laén. Kemudian tameudoa terakhir bak Allah Taala. Ya Allah, neupeujroh até lôn, ya Allah. Neubi peujroh keuluwarga lôn, ya Allah. Peurumoh lôn, ya Allah, neubi hidayah kepada jih. Ka neubi saboh hidayah teuntang akai seumayang jih. Na hidayah laén kadang jibrôk akai, neupeugét akai jih, ya Allah. Kadang watée geubi hidayah saboh, beureukoh na seumayang ka geuseumayang. Peue aneuk ataupun peurumoh geutanyoe. Na neubi lom, ya Allah, hidayah kepada peurumoh lôn. Karena jibrôk akai, ya Allah. Neupeugét akai jih. Neupeugét akai lôn, ya Allah. Neupeujroh até-até aneuk lôn. Nyan doa. Tiga geutanyoe doa. Tiga, dua geu, lhée geu. Tugaih geutanyoe doa. Lagée haba peugah bunoe. Umar bin Khattab lagée beugah lagée nyan. Hana lôn lupa peue na geutanyoe doa lôn. Tugaih meudoa. Jangankan tapeugah geutanyoe nyang gohlom teuntée geuteurimong doa, Rasulullah nyang manusia geuteurimong doa, nyang ureuëng ka geupeulahé-kan akhlak ka jroh, teutap geumeudoa tiep uroe. Istighfar Rasulullah tiep uroe 70 goe. Tujuan peue? Peue ampôn dosa kon? Untuk peuék deurajat geutanyoe. Istighfar geutanyoe untuk tobat kepada Allah Taala. Beda. Beda makam. Rasulullah istighfar untuk peuék deurajat, geutanyoe istighfar kepada Allah Taala, lakée ampôn dosa. Nyoe geutanyoe manusia. Ya, meunan aja. Jeuet akhé, insya Allah akhé dahulu. Beuet bék pre, bék tinggai nyan sagai. Nyoe dah beuet 2 buleuen sigoe, susah dah. Ileumèe putôh dia. Jak beuet ka meucéh inoe. Bék na peugah ka wajéb jak meulasah hana. Tungkuan ka wajéb jak meulasah hana. Wajéb jak beuet. Meucong u jeuet jak beuet. Na jak beuet seumeujid sampoe rumoh uroe jak keunan silakan. Inti jih hadiri majelis taklim. Nampak jeuet. Rasulullah peue jeuet jak beuet. Kan peue jeuet teumpat ho tajak. Nah, teumpat ida beuet. Ilôn hai kajak meulasah. Hampa sagai ureueng beuet, jak teumpat laén. Nyang peunteng untuk ilmu. Ih, ka na ureueng-ureueng kan, roh hana meu'ue teungku nyan. Ka na meunan kan? Di dayah pih na lagèe nyan. Sagai teungku nyan hana galak keudroe. Ya, oh, yu, yu. Na di dayah, nyan di dayah. Pulang gampông. Itu sagai teungku nyan sikah hana paih tu. Peue hana pahom. Rupa jih na selek batén jameun. Oleh dah periksa, karib bocor jameun rupa jih. Ya, ka na lagèe nyan. Hana masalah, jak bak laén. Nyang bèk, sidroe hana galak keu jak beuet. Nyan nyang bèk. Peue jeuet ho, sidroe ulôn le ilmu hana galak. Nyang bèk di meunan kan? Ha, na pertanyaan lom? Jeuet. Pengaruh. Ureueng nyang hana adab dalam majelis, dalam majelis, dalam majelis ilmu, gurèe adab kepada murid na, adab murid keu gurèe na, adab gurèe kepada murid juga na. Mandua barô. Apabila gurèe apa geudeungoe pertanyaan nyang cukup gura dari murid, nyan hana peugah. Le adab-adab nyang keukeunah bak kita kan. Kemudian juga murid adab gurèe. Kemudian adab kepada majelis. Majelis nyoe. Watèe teuka trok lagèe nyoe, bèk tapeugah haba geutanyoe, bèk adu tamè HP nyan dah. Bila nyan hana lakukan geutanyoe, hareuem jitamong èlmèe lam tuboh teuh. Tajak beuet na teungku. Beugitu tawoe, hana teupeue lé peue tapeugah bunoe. Ulôn benci daripada ureueng-ureueng beuet. Jak bèk hana mangat. Geutanyoe lam peurumoh peubah nyoe, ka tuwoe ku. Ka rhot teungku. Watèe geupeugah hareuem jitamong lam tuboh teuh, cukup hék tajak beuet nyoe, tapi meusikrek teuingat. Bedaan tapeugah ubah naseb geutanyoe, tapeubah akhlak teuh, èlmèe ka tabeuet tuwoe. Ya, kadang-kadang benci di kepada majelis, benci di kepada sesama-sama nyang jak beuet, benci di kepada ureueng nyang seumeubeuet. Meunan cit ureueng nyang seumeubeuet hana meurumpok sapeue watèe uroe kiamat singoh apabila benci kepada salah sidroe jeuet. Na murid geuh nyan meu-60, tapi na hana meu'ue dua droe, hana pahala geuh nyan. Keuna guru gurèe lagèe nyan. Hana meu'ue murid, keuna. Cit meudoa bèk jak jih. Watèe peutanyaan jih khèk that bak geuh nyan. Keujeuet mandua boh pihak beuna jih. Nyoe kheun gurèe gampông dua boh pihak beuna jih. Nyang peurtama ikhlas ureueng seumeubeuet, nyang keudua ikhlas ureueng jak beuet. Mandua boh. Nah. Gurèe sayang keu murid, murid juga sayang keu mandua boh ata nyang beuna. Nyan saboh pakèt ata nyan. Salah saboh hana, mandua hana jikeubuet. Nah, itu mandua pakèt. Meunan, Majul? Lagèe ureueng hana sayang ureueng syik nah. Hana ureueng syik, nyan lagèe nyan. Ayah ngon bunda keu lhèe ngon gurèe, ureueng nyan beun lhèe. Kana hikayat nyan. Hana, hana meurumpok. Peue lom watèe geuseumayang ka tujuan ria, si ka tamsah seumayang nyan laju. Karena nyang kreh geutanyoe, sifeuet dengki, sifeuet sombong, nyoe na mantong jiduek nyan bak tuboh teuh, tutong ataupun jitot amal geutanyoe lagèe keunong kai, lagèe jitot kayèe tho lé apui. Angoe. Lheueh taseumayang glak teuh gob ideh. Na bèrèh seumayang tanyoe. Cara keureuja salah. Lheueh taseumayang, meudoa lom meunoe. Tateubiet, meurumpok ngon. Pane ka woe? Ai lôn woe bak rumoh baka. Ikôt iroe baka nyan meuku lagu. Lheueh taseumayang nyan. Droe nyoe kuuji ka meujén, peue urusan ka jak keunan droe keuh. Mana meudrot akai teuh. Dak meudeh keu dakeuet, memang jroh that. Memang silaturahmi gét. Nyang gét droe keuh. Nyoe keuh. Taduek bak teurasa meuseujid lom. Na meunan, na lôn kalon saba. Ureueng tanyoe sang. Hi, rupa ureueng tanyoe. Kadang meuku uji, peue keunan ka hana peumeucap. Nampak kutakat jih. Bunoe lôn doa deh. Alèh putra meudoa, ho mantong di meuseujid. Nyoe ureueng brok akai. Nyoe keuh jih teumayang, ya, hana beureh. Peugah-peugah akai. Peureulèe tamong syeuruga, peugah akai. Yo, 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 hai. Nyoe jroh dah. Nyoe, yo, yo dah. Mandak na sidroe dua, sidroe teupeu kan? Hana? Tameulakèe beujroh. Lakèe beujroh. Ureueng jak beuet, geuwoe meupoh honda, syahid kan nyan. Geubeudôh rumoh geuh, niet jak beuet, bismillahirrahmanirrahim. Untuk ileumèe. Lagèe geujak prang fisabilillah. Watèe geujak, baca kuku kapah, niet beutôi-beutôi jak beuet, geurudum poh honda, meuninggai. Syahid kan? Bak hak Allah Taala. Niet tuntut ileumèe. Nyan ban luar biasa. Ulôn tabeurangkat dari rangkanya teuka. Padum buta ban moto bi geuyue kan. Luar biasa. Nah. Kafé, aneuk kafé. Gohlom teuntèe. Gohlom teuntèe. Tapi yue watèe kira balek jih teuh. Teuma inti jih aneuk kafé hana tamong syeuruga. Man ho cit wallahu a'lam. Nyang keu. Nyoe aneuk muslim keunan lam syeuruga kan. Nyan hana kira jih gohlom-gohlom tak huköm, gohlom takluk. Tapeugah jih puwoe kureueng syiek pih. Han teuntèe kadang jih watèe balek le that jinoe aneuk ureueng mak Kristen jih Islam. Jih lahé Kristen. Ureueng 14 thôn meungon ngon awak Islam, kalon paih Islam daripada agama mak. Itu meuronan. Mak pih jih hana geuneupeu pih. Nyan jroh that nyan ngon mak. Man watèe jak mak rumoh keu penjara teuma, silaturahmi tetap tersambung. Tetap. Deuk bibu nyan mak teuh. Nyang bèk taikot akidah mak teuh sagai nyan. Kenapa Nabi? Apabila lôn, mak lôn, ureueng musyrikin. Kenapa Rasulullah? Tapi dia geujak mak lôn keu penjara. Soe nyang peugah nyan? Asma. Aneuk Abu Bakar. Abu Bakar ka dua boh peurumoh. Dua boh. Nah, saboh, kana geuh hana ikot Rasulullah, putri. Mak daripada Asma. Geujak bak lôn, "Ya Rasulullah, kiban?" Terima dia. Beri dia. Meunyoe deuk, bibu. Silaturahmi tetap terjalin. Nyang bèk ikot akidah geuh nyan, nyan sagai. Karena nyang mak tengok. Mulia lé Rasulullah. Kadang-kadang dengan sifat mulia geutanyoe, ureueng nyan tamah Islam. Han geubri hina. Nyan Asma watèe geutanyong bak Rasulullah. Kiban cara mak lôn watèe geujak bak lôn, sementara geuh nyan ureueng musyrikin. Terima dia. Beri makan dia. Kenyangkan ibumu. Nyan keu Rasulullah. Masalah nyang geukot, masalah nyang geujak keudéh, ya, tangan nyan. Kuneng mata geujak bak geuh, mulia. Mak dayah. Meulakèe bak Allah neubri hidayah kepada mak lôn, ya Allah. Meunan si mak geutanyoe kadang brok akai. Bèk takheun-kheun sapeue geuh. Gobnyan kon ureueng Kristen, ureueng Islam gobnyan. Tapi brok akai, geuseumayang beu segala macam. Bèk takheun-kheun, bèk tahina gobnyan. Sigoe tahina mak teuh. Sakét até geuh, seumeu udép seungsara teuh. Seulama gohlom talakèe mak. Walaupun mak geutanyoe pancuri sekalipun, mak geutanyoe ureueng peubuet maksiet. Tapi tahina geuh nyang kana peubuet maksiet, sakét até geuh nyan. Seumeu udép seungsara teuh. Walaupun leupah. Hantom pernah teunang udép teuh. Dumpat taduek jeuet. Teutap geulisah teuh. Pakon? Karena na pernah sakét até mak tanpa talakèe mak. Mak lôn ka meuninggai keu penjara, nyang meudoa bak kubu. Tiep uroe nyang meudoa. Karena na ureueng tanyong bak Rasulullah, kiban lôn berbakti kepada dua ureueng syik, sementara ureueng syik lôn ka meuninggai. Meudoa tiep uroe kepada ureueng syik nyan. Lakèe amphon dosa geuh nyan. Nyan ureueng berbakti kepada dua ureueng syik apabila ka meuninggai. Geutanyoe mungken brok akai hana sempat lakèe meu'ah jameun. Sementara ureuëng chik ka meuninggai, geutanyoe ka tobat kepada Allah Taala. Dosa tinggai seutôt ngon gobnyan sagai. Gobnyan ka meuninggai. Kiban cara lôn berbakti? Geupeugah lé Rasulullah, meudoa tieb uroe keupada mak teuh, lakée amphon dosa gobnyan. Tieb uroe. Lheueh seumayang, "Allahummaghfirli wa liwalidayya," lhée goe tieb-tieb lheueh seumayang. Minimal jih, bèk sigoe. Lhée goe. Dan meulakée bak Allah geupeuamphon dosa geutanyoe, tobat geutanyoe teurimong dosa deungon mak teuh. Meunyoe hana, hana seunang udeb geutanyoe. Lhée boh gunong méuh jeuet tapeuduek rumoh teuh. Teutap han bahagia udeb. Nyang tamita di donya nyoe bahagia teuh, bukon le péng. Ureuëng le that péng, tapi hantom bahagia. Seunang na, bahagia tan. Ureuëng bahagia pasti seunang. Nyang seunang gohlom teuntée bahagia. Seunang pakon? Karena gobnyan lheueh harta. Jiduek bahagia bak até. Nyoe sunggoh bahagia nyan jiduek bak harta, sunggoh ureuëng gasien tan bahagia sidroe. Tapi na ureuëng gasien geuéh yue bak kayée, geupeumulông tieb-tieb uroe, bahagia udeb gobnyan. Pakon? Utang hana ngon ureuëng paih, ureuëng chik geubereh ngon peurumoh hana dawa, ibadah teuga. Buet peumulông, nyan takdir Allah Taala gobnyan. Saba lagée gobnyan. Ubena takdir Allah Taala wajéb teurimong geutanyoe. Geujok kaya, teurimong kaya. Kiban cara bersyukur geutanyoe. Geujok gasien, saba geutanyoe deungon gasien nyan. Bèk meungeuluh. Bila tameulakée lôn, "Ya Allah, neubi kaya," jeuet, jeuet. "Ya Allah, neubi kaya." Rencana meunyoe kaya lôn singoh keuneuk peuseunang mak lôn, ya Allah. Geubi, peuseunang mak geutanyoe. Peuseunang ureuëng gampông, peuseunang aneuk geutanyoe. Bèk lé tameulakée kadang turi ngon lé dia. Ka jukôh lé ureuëng meunan. "Ya Allah, neubi kaya, ya Allah." Ubena ngon dan turi lé dia. Bak taduek-duek warong kupi jameun hana turi lé ngon dia. Ade kupi, iroe kampah lé nan. Iroe bak Starbucks rupa. Beureukoh glah-glah kupi na pajoh inan bak sapang dayong inan. Nyoe ureuëng sombong, geudiku geugulong lé Allah Taala, hana pakoe lé ureuëng. Le keujadian le dah. Sok geutanyoe. Biasa sok nyan keu bak ureuëng kaya nyang ka dasar kaya, bak OKB keunan. Ureuëng kaya barô, inan iduek kaya, inan iduek agak-agak sombong nyan. Ka sok meunan. Ureuëng iku mata. Bah ngon putôh bleuet bak igoe dah teuka. Sabab na ureuëng meunan. Sakét dah até teuh. Jadi kalon. Teuma jeuet sakét até, hanjeuet, tapi sakét-sakét até teuh. Buet sakét até hanjeuet, karena glak keu gob, hanjeuet. Tapi timbul atra nyan. Karena jisombong ngon geutanyoe. Padahai teukeudi ijak geutanyoe, ijak ya duek, iduek lé nan. Buglak lé nyoe kan. Tapi kadang-kadang luwat tu. Ha? Kheun lom, barô kaya geubri lé Allah nyan biôh. Di gob moto peuet sapeue, ka barô saboh moto. Dak meugot that. Ka dosa di nyan. Pakon dosa? Wab sombong jih. Man jeuet keu meunan, hanjeuet. Bila teupat su lagée nyan teungoh nyoe. Bak kubeuet lagée nyan peugah hana. Nyan contoh. Meunan, eh? Gitu. Oke. Hai tameudoa jeuet sih kan. Neubi beujroh kan ka putôh ka meuninggai. Ha. Tobat kan ka hana lé. Ka lam kubu kan ka putôh kan. Ma kita dalam doa, doa yuk. Karena mak tanyoe kadang-kadang minimal ka hana gobnyan tamong syeuruga karena gobnyan ka Islam. Kurang-kurangilah dalam neraka lah. Abadi, abadi. Tapi kadang-kadang gatéh mantong meunan-meunan lah. Ha? Ha. Nyan meunan. Nyan meunan ngon ureueng chik boleh peugah. Brat, brat, brat meurusan ngon ureueng chik, brat that meurusan. Nah, le that phém pho udép ureueng gara-gara meurusan ngon ureueng chik. Teugageng deungon ureueng chik, habéh. Walaupun gobnyan ureueng peumaksiat sekalipun. Hanjeuet tahina. Na sidroe ureueng jameun, pesantren, pesantren, eh. Hana geupeugah lé geuseumayang mak. Gobnyan geumeukat. Seumayang hana. Geutôb ulèe pih sigoe-goe tan. Inak peugah takot beungèh até. Hai dong peugah lé. Icok peulopé tuléh bak siuroe keureutah. Tujuan nyang jok lôn untuk beurkah rumoh nyoe, hai mak. Neuseumayang, hai mak, neuseumayang, hai. Neutôb ulée, hai mak. Nyan meuhôi lusa. Hai dong peugah lé. Ipeuduek keureutah nyan lam thuet péng. Beudôh balek u dayah. Watée geubuka geukalon lé mak geubaca nyan, trop di mata. Ngon nyan sadar mak. Takot inak peugah hai, takot weueh geuh sakét até geuh jih. Bak lôn rhée-rhée kaya beuet nyan. Ka atô lôn hai nyak. Padahai tujuan geuh jak beuet, jak jok beuet jih keu ngat mubah geuh nyan. Tapi cukup jijaga jih até mak. Hana cara laén, nyang keu lagée nyan. Watée geubalek péng lé mak na rumoh bloe, trek geubalek. Kalon brok lé mata. Pakon neuklik keu rumoh bloe, geujok keureutah keu rumoh bloe nyan. Geubaca. Ureuëng rumoh bloe nyan geuklik. Keu rumoh bloe ka jeuet neupubah. Jroh that agam droe. Nyang keunan that. Nyang keunan mubah kelak mak. Jiwoe sibuleuen ukeue ka 4 buleuen jak woe jak saweue mak, ka beda di rumoh. Mak ka meukeurudong, seumayang ka paih watée. Hana idong pakon meunan, pakon hana. Ka muphom majuan. Kadang-kadang idong hana peugah lé mak. Nyang bék tahina. Nyang bék tahina. Cukup bahaya. Peue ayah, peue mak, syeuruga tanyoe. Tahina, saban cit tateubiet dari pintoe syeuruga nyan. Nyan payah tarawat beugöt. Beugöt akai geuh nyan hana urusan tanyoe. Urusan tanyoe, khadam geuh nyan, doa geuh nyan. Lagée sidroe ureuëng inong khadam keu lakoe. Hana urusan lakoe brok akai. Tujuan jih ngon meurumpok pahala pada Allah Taala, khadam lakoe nyan. Ui tampa meuhai ka jok, hana biasa lagée. Keunan pernah ada cerita, 5 thon sidroe ureuëng inong geuduek jigeudam lé lakoe tiep uroe. Péng tan jijok, jigeudam jitampa sampai meudarah. Hantong geulapor bak ureuëng chik. 5 thon. 5 thon meudoa di uroe, "Ya Allah, neubi hidayah keupada lakoe lôn." Han lôn lakée jreng lakoe nyan. Lôn yakini geuh nyan akan mubah. Mubah. 5 thon geumeudoa lé peurumoh geuh, mubah lakoe geuh. Geujak beuet sampai malém lakoe geuh. Nyan ureuëng inong nyang khadam. Tapi ureuëng nyang hai theun lagée ureuëng inong hai theun, lagée awak meuneutre lom. Nyang hai theun. Tapi ureuëng-ureuëng nyang ingat phala seb rayeuk khadam lakoe, lagée nyan geupeulaku. Kon geuharab phala keudroe mantong. Geumeudoa, "Ya Allah, neubi lakoe lôn hidayah, ya Allah. Neubi," geuh nyan beugeuseumbayang. Geuteurimong doa peurumoh nyang khadam lakoe, karena ureuëng nyang khadam mak, nyang berbakti pada ureuëng chik, nyan geuteurimong doa tanpa hijab dalam doa nyan. Meunan cit sidroe peurumoh, watée meudoa keupada lakoe nyang khadam lakoe, geuteurimong doa. Mungken kadang-kadang ka geuteurimong lé Allah Taala, tapi gohlom geuijabah atra nyan. Geunak kalon geutanyoe lom, dumna lom saba tahadapi lakoe. Geunak kalon ureuëng inong. Kuang di teumpat lakoe nyan. Hana beuh sapeue. Watée tanyong lé ureuëng-ureuëng di luwa, "Pakon meunan?" Mupok ngon meja. Mantok, tiep uroe mantok. Ureuëng laén teupeu. Geuthom teungku aib lakoe. 5 thon meuturot-turot geumeudoa lagée nyan, geuijabah lé Allah Taala, tiba-tiba bak siuroe geujak beuet lé geuh nyan. Lakoe. Hana meupuroh malam nyan geujak beuet. Geuteukalon hinan, teuntang masalah ureuëng inong khadam lakoe dan teuntang bah tasawuf. Mubah. Geuwoe rumoh, geuuem rumoh. Nyang keunan. Watée geuuem rumoh, geumeusumpah hana geupré-pré lé abeuet nyan. Nyan ka meulai teuntu iéleumé. Sampai malém geujak beuet. Padahai beuet lagée nyoe, deungoe, hana teumak kitab. Geutang geudong kitab, peue teumak kitab lagée. Ngaji kupéng nyoe keu awak inong. Sampai malém geuh inan. Pakon? Karena yakin geuh. Nyan keunan keumeunangan peurumoh geuh nyan. Puléh, keumong hana lé geuh nyan, badan tumbon, péng ka itamong. Lakoe ka mubah. Nyan meunyoe saba. Meunyoe inong hana saba, oh, na popoh geuh. Cukôp mangat kudéng ureuëng syik jameun. Treun-treun keu uroe nyoe. Nyoe ureuëng-ureuëng inong hana beureh. Tiga baru keunong teupuk, mai tu bék-bék teupuk cit. Karena poh lam agama ka hana geubri poh di ateueh. Bak aki lah. Ngon kayèe kunyét pri lé peudua kan, bék di uroe cit. Heh? Ha. Ha, jinoe ka ban tapoh peurumoh ka lheueh peujarah nyoe. Nyan meunan, eh. Na peue lom? Sama jeuet. Dan lagi firman Allah Taala, "Walaman sabara wa ghafara inna zalika liman azmil umur." Dan sesungguhnya Seseorang yang sabar dan mengampuni akan kesalahan manusia itu, bahwasanya adalah yang demikian itu sebagian daripada pekerjaan yang dicita-citakan. Nyang geutanyoe preh-preh, nyang geutanyoe cita-cita adalah geutanyoe kön beujroh, beugeupeumulia uroe kiamat lé Allah Taala. Kiban cara? Geutanyoe nyang pertama saba, nyang keudua ampunkan dosa ureuëng laén. Seberapa pun parah dosa ureuëng laén, keusalahan nyang jikeurija keupada geutanyoe, peuampon dosa ureuëng nyan. Peureulée geutanyoe peumulia lé Allah Taala uroe kiamat nyoe. Oh, hana peumeu'ah. Sanéh. Na dosa, hana peumeu'ah dosa gob? Hana. Nyan hak tanyoe. Teutapi nyang peureulée peugah, meunyoe tapeumeu'ah fasilitas dan cukup layeuk fadilah nyang peureulée talét. Keu nyan nyang peureulée talét. Nyang talét hinoe donya pahala untuk akhirat. Pat pahala nyan, bak peumeu'ah dosa gob, hinan cok. Pat dosa nyan, pat salah, hinan ramah cit. Dum pat na iduek pahala hinan talét. Kön bak seumayang mantong. Seumayang sikabuk wajéb nyan. Nyang peutong Allah, bubena buet sunat hinan itong-itong ngon Allah Taala. Lagée geutanyoe. Lagée geutanyoe udeb lam saboh komplek. Jih sakét tajak rumoh jih. Tong jih, hana. Sakét jih, sakét tanyoe, ijak lé jih. Meuninggai rumoh jih, tajak bak jih. Khauri, tajak bak jih. Nyan biasa. Nyan ka hak memang keuwajéban geutanyoe sesama muslim dan tetangga. Nyang tong ngon jih kiban geutanyoe. Tamasak kuah muloh dua krek, tajok keu jih sikrek. Ngon nyan toe tanyoe. Nyan kön saboh keuwajéban. Nyan kön hak geutanyoe muslim keupada muslim nyang laén. Hak muslim keupada muslim nyang laén, jih sakét tajak saweue. Na khauri tajak bak jih, jih peureulée bantuan tabantu. Hana péng imutang geutanyoe tajok taputang. Nyan hak geutanyoe. Bila tadeungoe kön na wajéb jok, hana. Teutapi bila jih karab deuk, nyan barô wajéb. Nyoe peureulée putôh, syak tagun na dapoe pisang saboh isi, hai nyak tajok keu cuda keu dua boh bladeh. Tetangga. Syak, tetangga dua boh. Ngon nyan toe deh. Singoh na boh lu jeurak geutanyoe. Nyoe tapreh di tanyoe. Kira kan tajok sapeue. Tan tom tajok gob pajan ijok geutanyoe. Kalon boh lu saat na rumoh jih teupeugah di ikeue rumoh droe. Bak rumoh droe kon taidat. Geutanyoe hantom taidat keu gob. Meuapu-apu ibée kuah keudeh u luwa, hantom teubiet saboh piréng keu tetangga keudeh. Sijok keudeh saboh piréng. Na tageurundang rab u rumoh. Lusa, geupuwoe boh anggor teungku. Begitu geutijik boh anggor, nyan ka jeuet teubak, pasti na geutanyoe. Ya, keudroe. Pakon, na tajok keunan. Ngon nyan toe geutanyoe. Meunan cit Allah Taala taseumayang. Nyan sikabuet wajéb geutanyoe. Seulamat, nyang ngon nyan seulamat tanyoe. Ngon seumayang seulamat udeb tanyoe. Nyang peureulée peugah, ngat toe ngon leubeh toe ngon Allah kiban, peubuet buet sunat. Meuseudeukah teuga, seumayang sunat hana pré, tahajud hana pré, qabliyah ba'diyah na, nyan. Bubena dumpeue geujok lé Allah Taala geutanyoe. Minimal ataupun hana geujok, makna dumpeue geujok kon geujok moto rumoh lapan tingkat ka meunan. Geujok keubahagiaan até keupada geutanyoe. Bila nyan talakukan. Bila pih na kadang-kadang geujok musibah, nyan geunak peuet deurajat geutanyoe. Geutanyoe kapah, hana pacok, hana cocok lé makam nyan jiduek geutanyoe. Beumusi ék deurajat, ujian. Ngon peue ujian, geutot rumoh lé Allah geutanyoe. Lolos geupeuék lom deurajat nyan, sampai seunang até geutanyoe. Kadang-kadang watée geuuji hana sanggob, mantong bak makam that inan. Meukeujeuet para wali cap, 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 per detik jih. Wali. Ka leuzat that pike keu Allah Taala, geutinggaikan manusia, uzlah luar biasa kan. Geuduek icong guna. Baik dulu lé ureueng. Nyan ka toe that Allah Taala. Karena jiék derajat, jiék derajat sabe. Watée kalon derajat geutanyoe, han cocok lé watée kalon lé Allah Taala inan. Karena geutanyoe ka toe, ka mulai toe ngon Allah. Geuujian lé Allah Taala. Lagée geutanyoe geulasa tadi. Ka sithon han cocok lé geulasa ka rayeuk. Ka sithon ujian. Hana lulus, duek lom bak geulasa inoe. Cuma lewat. Meunang cit Allah Taala. Geunape derajat uji lé. Kadang-kadang geukirém ureueng meulhée dua lé Allah Taala. Geuyue hina geutanyoe, geuyue teunak geutanyoe bak ureueng nyan. Walaupun ureueng nyan dosa hai, geutanyoe nyan. Tapi kadang geuuji geutanyoe. Jifitnah luar biasa geutanyoe. Ék tatheun derajat geutanyoe ék. Ulôn ureueng nyan tapeumeu'ah. Macam-macam ujian. Ujian Allah Taala. Beudeuna beudeuna. Nyang ka meulai sayang Allah Taala. watèe geujok gasien lé Allah Taala, kon benci geutanyoe nyan. Rasulullah, peuté rasul-rasul cukup jak gasien. Hanya segelintir-segelintir, Nabi Sulaiman, nyan that-that kaya. Meunyoe sahabat, Utsman bin Affan, Umar bin Khattab, lhèe boh bajèe peumimpin nanggroe. Hana kaya, tapi até sép bahagia. Hana peureulèe kaya. Peureulèe maksud jih, kon nyan tujuan utama. Bila geujok, alhamdulillah, that-that. Bersyukur deh. Ha? Nyang beutôi peureulèe geutanyoe, até geutanyoe beuseunang dan bahagia. Ha, ka kan? Dan lagi firman Allah Taala, "Fa'fu anhum wasfah, innallaha yuhibbul muhsinin." Maka maafkan olehmu daripada kesalahan manusia itu, dan ampuni akan dia, karena bahwasanya Allah Taala itu amat cinta akan orang yang berbuat kebajikan. Dalam firman nyang laén kepada Allah Taala dalam surah Al-Maidah ayat nyang ke-13, "Maafkan olehmu daripada kesalahan manusia dan ampunkan akan dia, karena Allah cukup cinta geuh kepada ureuëng-ureuëng nyang peubuet kebajikan." Allah Taala, di saat kana cinta Allah Taala kepada geutanyoe, seluruh nyang dalam doa nyan pasti geuteurimong. Ka galak Allah Taala kepada geutanyoe. Ka cinta kepada geutanyoe Allah Taala. Ureuëng-ureuëng nyang ka cinta lé Allah, nyan udeb seunang. Ubena ureuëng jih jak peumudarat geutanyoe, hana sie. Meunyoe Allah ka peumulia geutanyoe, Allah ka galak keu geutanyoe, apapun ubena ureuëng jak hina geutanyoe, jipeumudarat geutanyoe, teutap han mudarat dan han hina, karena Allah Taala ka peumulia. Dengan cara nyang laén, tapeumaáh dosa ureuëng laén, tapeuamphon ubena keusalahan ureuëng laén, nyan. Nyoe peureulèe Allah Taala cinta geutanyoe. Allah Taala mantong nyang Maha Pengampun, pulang geutanyoe. Keujeuet na ureuëng tanyong bak Rasulullah, "Eh, geupeuamphon dosa lôn, ya Rasulullah. Ubena dosa i donya ka lheueh keureuja mandum nyan. Ubena dosa droeneuh." Na trok langèt tujoh keu Rasulullah. Rayeuk that rahmat Allah Taala ngon dosa droe. Pajan mantong tatobat keupada Allah Taala, hinan geuteurimong. Rayeuk that rahmat Allah Taala. Donya bukan dosa geutanyoe. Tujoh lapéh langèt, tujoh lapéh bumoe bukan dosa geutanyoe. Rayeuk that rahmat Allah Taala. Begitu geutanyoe tobat, geuteurimong tobat nyan, meusikrek dan dosa hapus mandum. Meugunong-gunong jeuet sajan. Lam sakét kadang, hantom taseumayang seumeu udép. Begitu tatobat di Allah. Uroe nyoe lôn tobat bak Droeneuh ya Allah. Penyesalan nyang cukup luar biasa. Lôn lakèe amphon dosa bak Droeneuh ya Allah. Lôn seumayang hantom ya Allah, meusigoe pih. Lôn puasa hantom. Neupeuamphon dosa. Lôn tobat uroe nyoe ya Allah. Geuteurimong tobat geutanyoe. Begitu geuteurimong geutanyoe meuninggai, meusikrek dan dosa. Tamong syeuruga tanpa hisab. Peue gisa macam tan dosa, peue gisa. Lheueh tobat meuninggai. Ubena malaikat peunduduek langèt geupreh roh ureuëng-ureuëng tobat. Karena roh-roh ureuëng tobat sép geucinta lé Allah Taala. Geuyue peubaréh malaikat lé Allah Taala, watèe geupeuék siat keudéh u langèt roh ureuëng nyang tobat. Ureuëng brôk akai, meusijeungkai tan geupeuék dari bumoe. Begitu geupeuék langèt sa, geutôb lé malaikat. Nyang seupôt roh, nyoe roh si A nyang jiteubiet daripada jasad nyang buruk, geupeutron yub lom. Geutôb pintoe langèt. Hai ék watèe roh nyan. Tumpôk keunoe rhot lom. Tapi roh nyang gèt, tumboh waras geupeuék. Geupeuleumah, geuba keu dalam syeuruga, geupeuleumah teumpat geutanyoe akan ukeue singoh. Bak roh nyan. Baru balek lom keunoe. Ya. Kan buat? Peureulèe geutanyoe geusayang lé Allah Taala, geutanyoe ubena keusalahan, maafkan dan ampunkan ubena dosa ureuëng laén. Walaupun ka jihina geutanyoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kaya klik-klik, bodoh dah hana klik keu jeuet lam darah. Peue na? Lôn lakèe meu'ah bak droe. Ubena ureuëng ka lôn lakèe meu'ah hai peue. Ubena dosa rayeuk that ngon droe. Oh, ka lôn meu'ah. Ka lôn meu'ah. Sigohlom gata lakèe meu'ah, ka lôn meu'ah. Meunan cit neupeu'ah dosa lôn droeneuh. Droeneuh rayeuk dosa ngon lôn, kadang cit rayeuk that dosa lôn ngon droeneuh. Tanpa seutahu droeneuh lôn pernah dengki keu droeneuh. Sama na dosa ngon jih. Ka tapeu'ah dosa jih, jih peu'ah dosa lôn. Sunggoh tateun dosa jih, jih lôn peu'ah dosa. Ya. Nyan akan nikmat udép nyoe. Dan lagi firman Allah Taala, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi." Bahwasanya Allah Taala menyuruh dengan berbuat adil dan berbuat kebajikan, dan menyuruh memberi kebajikan akan yang mempunyai kerabat yang hampir, dan menegahkan ia daripada kejahatan dan daripada pekerjaan yang mungkar dan pekerjaan yang zalim. Dalam ayat yang lain Allah Taala berfirman bahwa saji Allah Taala geupeubuet nyang adil, adil geutanyoe. Makna adil geutanyoe bék pasék. Adil ureuëng hana keureuja dosa. Teukeudi pih hana keureuja langsung tobat deh. Adil, adil geutanyoe. Adil dan berbuat kebajikan, kemudian bila na kerabat, sahabat, teman, siapa pun, geutanyoe yue bak buet kebajikan dan geutanyoe tham bak buet keumungkaran. Yang pertama, diri droe sendiri tapeubuet dengan adil, makna adil geutanyoe hana buet dosa, peubuet jroh-jroh, peubuet ibadah segala macam nyang geuyue lé Allah Taala. Kemudian yang kedua, geutanyoe tham dari buet brok kerabat, sahabat dan ngon-ngon geutanyoe dan tayue jak bak buet-buet kebajikan. Na buet-buet zalim ka peubuet nyan, hana jikeubuet. Nyang main-main judi nyang keudéh, hana jikeubuet. Ka seumayang, nyoe ka seumayang na main judi na, kiban cara lé. Pinah buet judi nyan. Tapeugah bak juga geuh. Leumbut peugah. Hana patéh, leumbut lom. Hana peugah sa bacut. Hana sipak meja judi nyan laju. Nyang keupeuet. Lagèe surah dikeue keunan. Buet tahap. Ya, pertama leumbut, kedua leumbut, hana ék bacut, nyang keulhèe ngon jaroe dan ngon gaki. Sigoe ngon jih meja nyan laju, ngon lapak judi nyan laju. Meunyoe han tajeuet, takot jitrong tanyoe, tawoe ju, beda dengan lain nan. Meunyoe kami batèe nan awai paih batèe, bangunan geude. Bangunan geude. Meunan keucu-cu, hana masalah. Rab kayu meja ka siribèe-siribèe, nyang ka dadong laju, hai peue nyan. Nyan, tham. Jikot lah. Bila tapeugah kana peungalaman barô jicruk ngon batèe nyan, nyan tawoe ju. Teubiet dari peurumoh pakon mirah adoe woe beuet kan. Rupa jih keunong batèe ék nam bak ulèe tu. Ban tawoe pakon na ék nam lagèe buda tu kan. Pokoknya teupileuk ngon buet ngon tu bunoe. Nya, na peutanyaan lom, ka tapeusek manoe, dah jeuet peumpéng dai. Gét. Ha, taseubut ju. Ha, kon gurèe-gurèe takheun. Ban takheun gurèe-gurèe, ubena gurèe keunoe keunong mandum. Na gurèe memang blah droe dia. Gurèe di gampông jameun nyang ka meuninggai nyang teungoh, peue ju bina gurèe. Peuampon dosa gurèe-gurèe lôn, ya Allah. Neubi beuseulamat iman dan Islam lôn, ya Allah. Iman dan Islam gurèe-gurèe lôn, ya Allah. Iman dan Islam sahabat-sahabat lôn. Jadi ngon dia keunong mandum. Nyoe peureulèe tapeuumum dan muslim muslimat. Pakon tapeukhusus gurèe-gurèe nyan. Nyan leubèh jroh, leubèh le pahala lom. Gurèe-gurèe takheun. Meunyoe takheun gurèe tok sidroe, gurèe taseubut nan. Karena itu gurèe sidroe tadi. Peuampon dosa gurèe lôn. Taseubut nan gurèe teuh. Meunyoe takheun gurèe-gurèe, ubena gurèe-gurèe teuh mulai manyak ateueh sampai inoe hak mandum keunong. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Neupeuampon dosa dua droe syiek lôn, ya Allah. Neupeuampon dosa gurèe-gurèe lôn mandum, ya Allah. Neupeuampon dosa ngon-ngon lôn mandum, ya Allah. Neupeuampon dosa sahabat-sahabat lôn mandum, ya Allah. Dan kepada kaum muslimin, kaum muslimin dan muslimat, ya Allah. Jeuet. Ya, geuteurimong doa. Kadang-kadang Allah Taala hana geuteurimong tapeuampon dosa geutanyoe. Talakèe doa kepada ureueng syiek dan keu ngon, geuteurimong lé Allah. Cukup cepat geuteurimong nyan. Karena ureueng nyang sahabat terbaik mendoakan sahabatnya tanpa jiteupeue lé sahabat nyan. Hana suah peugah. Hai, droe ditu droe meudoa keu droe, droe kiban. Hana suah tanyong. Iji lagèe nyan cit. Ikah barô nyoe, dikée ka meuthon-thon keu meudoa kah. Ikah ka meucukôp barô dua uroe. Oh, meunan. Nyan ka pakon na keureuja kée meudoa ya, ka lheueh lé ka dalu dayong. Ka cukôp hék ka daftar droe keuh. Nyan nyang meudoa. Aneuk duri. Barô lé ka meudoa ka, ka peugah nyoe, nyoe jih droe. Ka talu dayong hana suah peugah. Doa laju. Ya Allah, ngon lôn nyang mita keureuja uroe nyoe, ya Allah. Neuteurimong beujroh keureuja nyan, ya Allah. Meunyoe keureuja nyan jroh keu jih, neuteurimong, ya Allah. Geuteurimong lé Allah. Trok keunan si ka mulus watée keureuja, pakon doa tanyoe. Ban tatiek surat tanyoe, oh, memang nyoe peureulée lolos. Tawoe tapeugah bak ngon, takheun lé tanyoe. Ha? Meunafi baju. Pakon? Nyang doa nyoe. Hana tuha. Itu peue jih. Geutanyoe ngon akrab jih. Kali meukaôi jih watée keureuja, watée, "Ya Allah, meunyoe lôn geuteurimong keureuja, gaji phon kuweuek dua keu ngon-ngon nyan." Ijih pih lagée nyan keu geutanyoe. Pakon? Allah Taala geukeutok até jih karena geutanyoe meudoa keu jih. Nyan bukon hana siri. Begitu jicok gaji 5 juta hai, droe keuh na kaôi. Peue kaôi? Nyoe meurumpok gaji droe keuh bagi dua ngon droe. Beureh kaôi droe keuh, phon beureh péng bagi dua. Memang hayeu that kaôi droe keuh. Nyang jroh that kaôi lagée. Nyang paih di buleuen ka meukaôi. Nyoe pat droe keudua itai deungoe. Dong droe. Nyan kali. Saling hana peugah. Soe urusan Allah mandum watée. Meunyoe gét tapeubuet keu ureuëng laén, akan gét balasan jih. Brok keuneuk buet laén, akan brok tateurimong. Hana tateurimong uroe nyoe, lusa pasti nyan. Uroe nyoe tadengki keu gob, tahina gob, "Ya Allah, nyang mita keureuja, bék teurimong, ya Allah." Begitu tajak geutanyoe, awai geutanyoe tateurimong. Han geupeuseunang geutanyoe. Peureulée geutanyoe balasan jroh, tapeubuet nyang jroh. Peue-peue na keureuja. Oh, hana tapreh balasan nyan. 5 thon akan datang, pasti tarasakan teuh. Karma nyan na. Udon pulông sama teuh. Tahina gob, saboh saat akan jihina. Na ureuëng laén hina geutanyoe. Bak watée nyan baru tarasa sakét that jihina lé gob. Watée tahina gob hana teuingat idong ureuëng jih. Tafitnah gob jameun tan teuingat teuh. Kiban malée gob. Watée jifitnah geutanyoe jameun, saboh saat singoh sakét that, malée that, sakét lagée fitnah gob. Nyan beurasakan. Lagée Israel dari nyawöng gob nah. Ubena gob tanyoe dari nyawöng ureuëng. Singoh watée geutarek nyawöng droe sakét that. Nyoe kuteupue lagée sakét, sunggoh han kutarek nyawöng-nyawöng aneuëk Adam ureuëng jih. Rupa jih sakét that. Jinoe han geuteupeue sakét nyan. Jih nyawöng droe geureudhak unoe, geureudhak meudeh nyan. Nyoe sunggoh geuteupeue geubi thée laba dan sakét that tarek nyan, han geutarek. Watée geutarek nyawöng droe geuh siblah geudek musyrik aki geuh, siblah maghrib, grak geutarek. Geusurak malaikat nyan, bila na geutanyoe masa nyan, maté ngon tadeungoe surak nyan. Gohlom tarek nyoe. Nyan dub sakét. Sakét that geuh Allah tarek nyoe. Sunggoh nyoe kuteupue lagée nyoe. Nyoe keuh jih Rasulullah watée tarek nyawöng sakét that. Ubena seuhaloh-haloh tarek nyawöng keu Rasulullah, tapi mantong geurasa sakét. Karena sayang kepada geutanyoe oleh Rasulullah, "Ya Allah, ubena sakét tarek nyawöng umat lôn, neuboh pada lôn uroe nyoe." Umat lôn bék hana geuteurimong doa nyan lé Allah Taala. Pakon? Ubena ureuëng musti rasa sakét maté. Watée geulakée nyan lé Rasulullah bak Allah Taala, meunyoe seumpat nyan geuteurimong doa, hana teurasakan sakratul maut deh. Gluh tarek biasa mantong. Lagée teubiet geulang haru lam pruet nah. Gluh, apa kali hana sakét punggong nyan, biasa mantong. Hana geujabah doa nyan. Ya Muhammad, ubena ureuëng lam donya nyoe, mulai Adam sampai uroe kiamat, musti rasa sakét maté. Cuma beda sagai, brat ngon hana brat. Muhammad paleng haloh cari nyawöng, tapi sakét that. Seuhaloh-haloh. Nyan kekasih Allah Taala. Pilihan Allah Taala. Kekasih Allah, tapi mantong geurasa sakét. Neubayang keu geutanyoe. Teumpat hana geudam lé malaikat, hana geunton inoe, lagée manok teusie itu meulumpat-lumpat. Tapi geumat malaikat. Bék mati-mati deh. Nyan duek sakét. Dan akan rasakan mandum. Hana keucuali. Rasakan. Kan? Na lom deh, kasih nyoe. Na lé? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا يا رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد.